La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ngèrèng. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Shalawatullah atas ajunan Ghustè Nabbhi sè jhâ' moljâ'ân. Kaulâ asokkor dâ' ka Pangèran, andi' Nabbhi kadhi ajunan. La ilaha Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ka'dinto bâdâ parkompolan sabhâlâ'ân satarètanan, nyoprè rahmat dâri Pangèran bân syafa'at dâri ajunan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Mandhâr ollèya bâbâlessan è sowarghâ neng-sennengngan, ngoladhi zat Ghustè Pangèran bân nyèyom padâ ajunan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allah, Muhammadun sayyidun tabat manaqibuhu, Muhammadun shaghahur Rahmanu bin ni'ami. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, hadratil kiram, ashabul fadilah, para alim ulama, Langkong-langkong Sayyidil Am, majhâdhi' bhâdhân kaulâ Al-Mukarram Kiai Al-Haji Ali Karrar Sonhaji, hafizahullahu ta'ala wa afa an. Ta' loppa jhughân Hadratus Syekh Al-Mukarram Kiai Al-Haji Sawawi èngghi. Sakeluarga sè bhâdhân kaulâ hormatin bân bhâdhân kaulâ menyampaikan jazakumullahu khairal jaza. Ponapa sè èkorbhânnaghi malem mangkèn, Allah senantiasa narèma dâ' sadhâjâna. Amin, Allahumma. Para kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, para rabu sadhâjâ, malem mangkèn, walaupun kabâdâ'ân terlambat, bhâdhân kaulâ hadir dâ' ka'dinto tempat, ghi' èparèngè mèlo dâ' ka pangajiân è malem ka'dinto. Berarti dân kaulâ ghi' èrezzekkè'è akongsi dâ' kabhâghusân-kabhâghusân sè bâdâ neng ka'dinto tempat. Saporana atas keterlambatan, ka'dinto karna dân kaulâ ghi' bhuru pangajiân teppa' ka jhâlân sè malarat bi' jhâu. Sakalangkong dâ' bâgiyân panitia sè ta' ngambâ'. Mandhâr padâ'â bârâs salamet. Para rabu sadhâjâ, hadirin sareng hadirat sè padâ molja, walaupun ta' èambâ' ghi' dâpa' kèya. Alhamdulillah, mandhâr-mandhâr padâ'â bârâs salamet bân padâ'â ollè ghânjhârân bânnya'. Amin, Allahumma amin. Para rabu sadhâjâ, totok lekkas bisaos, bâktona malem. Alhamdulillah, è malem mangkèn ollè idinna Allah bân ridhoanna Allah, kaulâ sareng para ajunan bisa bersilaturahim pertama kalinya. Silaturahim ka'dinto è pangajiân bâdâ kandungan silaturahim. Sabâb bilâ bâdâ pangajiân, mostè bânnya' rèng apol-kompol. Èngghi napa èngghi? Faèdana silaturahim ka'dinto para rabu sadhâjâ cè' rajâna. Bahkan dân kaulâ mèkkèr, Indonesia nèka korang menghormati dâ' ka silaturahim. Oleh karena panèka Indonesia nèka naghârâ subur, naghârâ bânnya' dhunnya, tapè ta' berkat. Apa-napa? Korang menghargai dâ' ka parpanggiyân-parpanggiyân ketika itu. Èangghep tadâ' ponapa. Padahal rajâ, rajâ. Di antara para rabu sadhâjâ Kanjeng Nabi adhâbu, "Man ahabba an yuwassa'a lahu fi rizqihi, aw yunsa'a lahu fi atsarihi, falyasil rahimah." Sapa-sapa orèng sè terro mora'a rezekkè. Pasèra sè ta' terro mora'a rezekkè? Terro napa ta' terro mora'a rezekkè? Pasèra asaos terro. Aw yunsa'a fi atsarihi, bânnè palanjhâng omorra. Terro ta' terro? Falyasil rahimah. Dhâbuna Kanjeng Nabi, pasegghut bâdâ'aghi parpanggiyân. Mon lakar bâdâ parpanggiyân, jhâ' katinggalan. Mon bâdâ pangajiân, hadir, baru mora rezekkè. Tapè bânnè soghi, lho, mora rezekkè. Kan bânnya' rèng soghi ta' mora rezekkè. Orèng soghi ta' nèng ngakan ko' sapè. Bânnè ta' kellar mellè jhuko'. Darah tinggi. Èngghi napa èngghi? Bânnè ta' kellar mellè jhuko', darah tinggi. Bi' Allah ampon la ècegghâ. Mola cerrè' ghâllu. Ko' sapè malè èkakan rèng sè dhi' ta' andi', sè soghi èkancèng bi' Pangèran. Kongang, kongang. Kongang ta' kongang? Bâdâ orèng soghi ta' nèng ngakan ko' ajâm, tel-ghâtel. La kakan ko' ajâm, mon ta' lotho' pellèra. Palè larang bi' dokter la jhâ' langgar. Bunuh diri mon èpaksa. Haram sala. Haram napa ta' haram? Mon ahlul khibrah, dokter mènangka ahlul khibrah, andi' ilmu pengalaman dalam bidang penyakit. Kakè jhâ' ngakan ko' ajâm, pas èkakan, dhusa. Allahumma sholli ala Muhammad. Sabâdhân rezekkè mostè èpatoro' ka padâ. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Bhumè èdhâddhiyâghi khalifah. Ponapa khalifah? Ghâghântèna Allah kaangghuy madâpa' paparèngnga Allah. Allah madâpa' èlmo èpatoro' dâri lèsanna ulama. Allah madâpa' hidayah dhâng-kadhâng èpatoro' ka rèng laèn. Allah madâpa' pèssè èpatoro' ka padâ manossa. Allah madâpa' bherrâs madâpa' ka manossa. Ta' mungkin Allah pas entar ka sampèyan, "Ya, Cong, bherrâs ta' èpènta du-malem nèro." Èngghi napa èngghi? Kan parokon so orèng, pabhâghus ka orèng, jhâ' santimen ka orèng, jhâ' amoso. Laèn pidato kaulâ so mangkè kerrasan sakonè'. Ta' ponapa, ghi? Endâ' onjhâng ta' endâ' la. Engko' ta' maksa ka rèng dinna'. Bânnya' sè ngonjhâng engko' kènèngan, ghi. Arèya kèng maksa polana. Ghi Sawawi kèng ta' molar ka compo'. Wah, la. Bânnè kèng coma baju kèng lakar la ragep. Alhamdulillah, ollè barokana ghuru bân rèng seppo. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon rokon so orèng, insyaallah èkamora can rèng lambâ' ella, na', jhâ' atokar, na', jhâ' atokar, na', èkaserret rejekkèn, lakè binè. Soalla ponapa? Dhâng-kadhâng rejekkèn sè binè èpalèbât sè lakè bi' Allah. Dhâng-kadhâng rejekkèn sè lakè èpalèbât sè binè bi' Allah. Pas tokar, pas burung. Burung sè bâgiyâ. Dhâng-kadhâng rejekkèn sampèyan èpatoro' ka tatangghâ. Sampèyan santimen so tatangghâ, ta' dâpa' rejekkèn. Salana sampèyan. "Istaksiru minal ikhwan," dhâbuna Kanjeng Nabi, "pabânnya' tan-tarètanan, pabânnya' ca'-kanca'an, pabhâghus ka orèng, pabânnya' kennalan." Insyaallah mora rejekkè. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Èngghi, soalla rejekkè dâri Allah kèng sè madâpa', oh, buktèn. Orèng adhâghâng. Por kèlap ta' andi' pèssè. Mon ta' tekker bâdâ orèng, kan orèng. Sè mellè jârèya bânnè beddhus. Orèng. Coba pas bâdâ orèng dhâghâng, ko' ta' terro katemmo orèng lè-mellè songko'. Bâ' andi'â pèssè. Pas amoso orèng lè-mellè. La orèng lè-mellè jhâ' pa'-semma' ka engko'. Ta' kèra andi' pèssè. Rèng tokang jhâi', ta' kèra andi' pèssè, mon ta' katemmo orèng nyoroaghi kalambhi tebâ salebbâr. Ya apa, Bra? Rejekkèna tokang jhâi' èpatoro' ka rèng nyoroaghi. Dokter, ta' kèra andi' pèssè mon tadâ' orèng ghering. Rejekkèna dokter èpatoro' ka rèng ghering. Mon tadâ' orèng ghering, dokter laju jhâruma. Èngghi napa èngghi? Kèyaè sakalè. San-mèsan adil, ya. Kèyaè. Terros ta' terros? Ta' kèra andi' pèssè, mon tadâ' orèng namoy. Bilâ bânnya' tamoy, mon tadâ' tamoy. Kèyaè ngangayya kèna mararakan. Jhâ' kalangka kèna. Jadi colo' ta' dâpor, ya. Engko' ta' ngoca'. Ayo, maghâllu ngoca', torè. Kan sampèyan sè ros-nerrossaghi. Iyâ, mon dokter nganga ta' pa-apa. Rèng dhâghâng nganga la ta' pa-apa, mon kèyaè jhâ' amatowa, kè. Polana engko' sabâgiyân. Allahumma sholli ala Muhammad. Muballigh nèka nè. Malarat sè andi'â pèssè. Mon ta' katemmo orèng ngonjhâ'. Lah, katemmo mangkèn, insyaallah dhâggi' andi'. Ta' tao jhâ' bârâmpa. Ya, jhâ' nakal mana jhâ'. Sabiyasana. Ghi kèjhâ ta' aberri' ta' nagi. Ya ta' andi' otang. Kèng karosa' biyasana, biyasana èberri'. Kèjhâ ta' èberri' ta' ponapa, kèng karo jhâ' ngonjhâng polè. Alhamdulillah, mandhâr parèngna kun-rukun bân mandhâr parèngna sering bersilaturahim. Amin, Allahumma. Nomor dua, silaturahim nèka èkalanjhâng omor. Terro ta' terro lanjhâng omor? Pakajâ terro ta' terro? Mon lanjhâng odi'? Loh. Bâdâ lanjhâng omor, bâdâ lanjhâng odi', serupa tapi tidak sama. Pasèra sè lanjhâng omor? Ulama adhâbu, "Man kanat hayatuhu ma'muratan bil a'malis shalihah." Sè nyamaè rèng lanjhâng omor, omorra èpamakmor, èessè'èn kalabân amal saleh. Indikasinya, biyasana orèng panèka ta' toman katinggalan mon bâdâ kabhâghusân. Bâdâ pangajiyân hadir, bâdâ tahlilan hadir, bâdâ berjemaah noro', bâdâ yasinan noro', bâdâ shalawatan, ta' pernah katinggalan. Biyasana nèka. Penno omorra kalabân amal saleh. Lha nèka sè lanjhâng omor. Mon sè lanjhâng odi' karo kèng ta' dhuli matè. Ta' abhâjâng, ta' apasa, mon bâdâ lodruk dâ'-adâ', mon bâdâ maèn arèmpek, mon bâdâ ngèco' akongsi, ngènom, nyenno', kabbhi bâdâ, lamowan la beddheng. Terros ta' terros? Nèka makè odi'â 90 taon, hatta di attasna 100, la yuqalu lahu tawilul umur. Ta' kennèng koca'è orèng lanjhâng omor, lanjhâng odi', tawilul hayat. Lanjhâng, pakajâ lanjhâng. Dhâddhi makè lanjhâng atadâ' adhun. Tongghâlla cobbhu' possa', mangkèn bâdâ budhâk kosong, ngala' sè ka'imma. Ango' ngala' cobbhu' sè possa' makè nè'-kènè' mon ngerrek. Bâdâ budhâk rajâ kèng kosong, parlo ponapa? Lanjhâng omorra kèng dâ' èssèn. Pandâ' omorra, tapè penno kalabân amal soleh. Sowarghâ tè. Mandhâr bânnya' berkat omor, amin Allahumma. Nèka buktèna, nèka buktèna, torè buktèna. Ommat Muhammad palèng pandâ' omorra bâdâ è dhunnya ommat Muhammad hanya polowan. Tapè mon ommat laèn ratosan. Tapè aponapa ommat Muhammad ma' maso' sowarghâ kaadâ' padâ? Dhâbuna Allah Ta'ala, "Haram orèng maso' sowarghâ mon ta' tekker ommat Muhammad kaadâ'. Haram!" Dhâddhi ommat Muhammad bhâkal maso' sowarghâ, padahal bâdâ è dhunnya ngèng 60 taon mon dâpa', 63 mon dâpa'. Tapè laènna 700 taon, 1000 taon, 40 taon, ommat lambâ'. Aponapa sowarghâ ma' ta' èmaso'è orèng sè aratosan taon, mè' èmaso'è sè polowan? Gara-gara ommat Muhammad nèka omorra èparèngè berkat. Berkat aponapa? Bânnya' amal. Subhanahu. Palèng sakonè' 10. Kapan maca shalawat sakalèyan, ètèken, kapan 10, ètèken, mala mon amal jârèya bânnè coma 10, 700. Nyombhâng masjid, nyombhâng pondhuk, nyombhâng madrasah, 1000 rupiah, ètolès 700.000. Ma' ta' mennengnga ka rèng atosan taon, makè la polowan. Cobbhu' possa', yè. Jhâ' poro budhâk kosong. Amin, Allahumma. Ommaddhâ Nabbhi Mosa, è budi ghulâ. Ommaddhâ Nabbhi Isa, è budi ghulâ. Ommaddhâ Nabbhi Shaleh, è budi ghulâ. Ommaddhâ Nabbhi Ibrahim, Nabbhi Adam, è budi ghulâ. Ghulâ bân sampèyan maso' sowarghâ kaadâ'. Asareng Nabbhi Muhammad. Amin, Allahumma. "Inni harramtul jannata." Nèka can hadis qudsi, "Inni harramtul jannata ala sa'iril anbiya hatta tadkhulaha anta ya Muhammad." Engko' ngarammaghi sowarghâ dâ' sakabbhiyânna nabbhi sampè' bân maso' kaadâ' Muhammad. "Wa inni harramtuha ala sa'iril umam." Engko' ngarammaghi dâ' sadhâjâna ommat. "Hatta tadkhulaha ummatuka ya Muhammad." Sampè' ommaddhâ bâ'na maso' kaadâ'. Kanjeng Nabi berjuang tè-matèyan, tarowan nyabâ, ta' mènta ongkos ka kaulâ sampèyan. Hanya Kanjeng Nabi sè èpènta sèttong, engko' mon èsebbhut, du'aaghi. Artèna engko' mon èsebbhut, maca sholawat, jârèya tok sè èpènta. Engko' tè-matèyan, mayu salampa' buppa'an kakè. Soju'-buju'na. Ta' mènta ongkos engko', coma engko' mènta'a mon tang nyama èsebbhut, maca kan mèlana mon nyebbhut asmana Nabi Muhammad, sè ta' maca sholawat, èdu'aaghi mandhâr jhâuwâ dâri sowarghâ bi' Malaèkat Jibril. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon ta' maca sholawat bâdâ nyamana Muhammad. "Raghima anfu rajulin idza dzukirtu indahu wa lam yusalli alayya." Rogi, mon tang nyama èsebbhut ta' maca sholawat, rogi. Anapa rogi? Malaèkat Jibril adu'aaghi mandhâr jhâuwâ dâri sowarghâ orèng sè ta' maca sholawat. Tello' sè èdu'aaghi jhâu dâri sowarghâ. Èbâca'a. Èbâca'a. Sèttong panèka. Orèng sè ta' maca sholawat nalèkana mèreng asmana Nabi Muhammad. Duwâ' orèng sè paratènan ka binèna ètèmbhâng so ka embu'na. Mon embu'na èrabât, mon binèna èrabâdhin, binèna èpakennyang, embu'na èpalapar, embu'na èbângkengngè, embu'na èghighiri, binèna èalem. Bânnya' ta' bânnya' dinna'? Dulat. Lè maso' naraka. Dulat. Pola la sella'an lekkenan naraka, masa' bângko ètangghâ'â mon la sella'. Palèng setop bi' malaèkat. Op. Op. Apol Lawi, dâ' iyâ. Apol so orèng dimma? Apol so orèng Jurut Porot. Orèng sè ta' paratèn ka rèng, tello', orèng jhâpo' kapasa'an ta' ollè nyo'on sapora ka Allah. Marèn pasa'an dhusana ghi' pagghun. Berarti bâkto pasa'an adâ' ollè lalakon. Ta' ollè nyo'on sapora, ta' ollè maca Qur'an, orèng atarawi malokker, orèng adarusan nèko TV. Ponapa parlona lèbât bulân Ramadan? Ponapa parlona bâdâ pasar mon ta' ollè kaontongan? Èngghi napa èngghi? Dhâddhi san-mèsan ca'èpon Malaèkat Jibril, sè tello' jârèya san-mèsan mandhâr jhâuwâ dâri sowarghâ. Mangkana mon jhâu dâri sowarghâ, betul, ghulâ nèka bânnè teng-renteng, bânnè dârem. Bânnè kasèt ghulâ. Gerrungan. Mon jhâu dâri sowarghâ, mon jhâu dâri naraka, duwâ' tempat tadâ' polè neng akhèrat. Jhâ' anon bâdâ ghi' syair adhâbu, "Wa mad-daru illa jannatun limanittaqa, wa narun liman lam yattaqillaha fa'laman." Duwâ' tempat, sowarghâ èkaandi' orèng sè takwa, naraka èkaandi' orèng sè ta' dhâpor ka Allah. Bâdâ kennengnganna kabbhi, jhâ' kobâtèr. Bâdâ. Bâdâ. Bâdâ, jhâ' kobâtèr. Mustajab nèka silaturrahim, kan mèlan torè jâgâ kerukunan, kesatuan dan persatuan. Allah Ta'ala aghâmbhârraghi orèng duwâ'. Mon terro nyamana neng-enneng, mon terro sennengnga, kodhu cinta bân kodhu nèser. Orèng duwâ' bâlâkka, mon orèng bânnya' dârem. Satatangghâ'ân, sakampong, sadhisa, sanaghârâ. Mon kodhung ta' jâgâ kanèserran bân kacintaan, yâ. Orèng duwâ' nè, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Orèng lakè binè mon terro ta' atellaghâ, kodhu cinta, kodhu jâgâ kacintaan bân kanèserranna. Peliharalah jalinan cinta dan jalinan kasih sayang. Mon ta' èjâgâ sè duwâ', sapanèka jhughân satatangghâ'ân mon ta' ajâgâ, sentimen, amoso. Sala sakonè' ma' abiyasa orèng sala nèka. Ka'imma bâreng ta' sala. Oh, mon abâ'na dhibi' ta' èkarèna salana tompo'. Orèng malolo sè èkarèna malolo. È komputer. Abâ'na dhibi' atompo' ro mellang. Èng mon mata lakar ta' ngatèla' mon ka abâ'na dhibi'. Èngghi napa èngghi? Mata bhârâng laèn sè èkatèla'. Mata bâ' ngatèla'a ka bulukotna. Kan mèlan kodhu bâdâ orèng laèn. "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Kodhu bâdâ orèng laèn sè andi' profesi tiga. Sèttong ngajhâk kabhâghusân. Duwâ' nyoro kabhâghusân. Tello' alang-alang bhârâng, nè, kèyaè nèka, tarètan. Kèyaè nèka sè kodhu sapanèka andi' tello'. Sèttong ngajhâk, duwâ' nyoro. Napa bhidhâna nyoro bân ngajhâk? Sèttong ngajhâk, duwâ' nyoro. Napa bhidhâna? Pangkaddhâ rèng ngajhâk, so pangkaddhâ rèng nyoro, tènggiyân rèng ngajhâk. Soalla mon ngajhâk abâ'na dhibi' alako kèya. Mayu ka pasar, sè ngajhâk ka pasar kèya. Mon nyoro, lella ka pasar, engko' enjâ'. Tapè tèmbhâng so ta' nyoro, lebbi bhâghus, lella abhâjâng, kakè abhâjâng, kakè apasa. Abâ'na dhibi' sè nyoro, ètèmbhâng so ta' nyoro. Sala abâ'na dhibi' ta' apasa, ta' nyoro, ollè apa? Pendhenan, pendhenan. Dhâddhi nyoro kabhâghusân, walaupun abâ'na dhibi' ta' alako, kèngèng mon è ommat Muhammad nèka kèngèng. Nyoro kabhâghusân, abâ'na dhibi' ta' alako, kèngèng. Iyâ, tapè karoghân kèngèng. Karoghân èngghâna sè ollè nèka. Ponapa andi' ghânjhârân? Andi' ghânjhârânna ajrud dalalah. Ad-dallu 'alal khair kafa'ilihi. Orèng atodhu dâ' kabhâghusân, ghânjhârânna padâ so sè alako. Andi' ghânjhârânna todhu. Tèmbhâng so ta' nyoro. Lakar bâdâ Isra Mi'raj. Orèng mon nyoro kabhâghusân abâ'na dhibi' ta' alako, bibirrè èghunthèng bi maqaridha minan nar. Betul? Nèng èdhârdhir. Tuqradu shifahuhum bi maqaridha minan nar. Èghunthèng, colo'en bibirrâ kalabân ghunthèng apoy naraka. Mon nyoro orèng ka bhâghus, abâ'na dhibi' ta', mon abâ'na dhibi' ta' nyoro, mon sajân ta' nyoro. Bânnè karo bibir sè èghunthèng tengngan. Bânnè karo bibir sè èghunthèng tengngan. Ta' nyoro kabhâghusân, abâ'na dhibi' ta' lako. Bânnè karo bibir tengngan. Ta' mango èghunthèng tengnga karo bibir, la ngo bibir. Èngghi napa èngghi? Nah, èngghi mon ta' bisa ka'rowa, dhâddhiyâ da'i. Da'i panèka ma'nana, sala abâ'na dhibi' alako, nyoro bhâghus ka orèng abâ'na dhibi' da'lani da'iyan ilallahi wa rasulihi, ngajhâk, ca'-oca'an ngajhâk, abâ'na dhibi' alako kèya. Dhâddhi, sèttong ngajhâk kabhâghusân, nomer duwâ' nyoro kabhâghusân, nomer tello' alang-lang bhârâng. Lah, nèka ca'èpon ulama, mon karo nyoro ghâmpang, ngajhâk ghâmpang, sè palèng malarat alang-lang kajhubâ'ân. Sabâ' dhâng-kadhâng sala orèng ta' ghellem, sè alang-lang èkamo jing-bhâjingan tengngè. Kèyaèna kamoso, polana sè èlang-lang kajhubâ'ân, padahal kèyaèna kèng nèser, billahi kèng nèser. Itu apa jhâ' ta' nèng bhâlâ? Bânnè majâdhi' bhâjingan tengngè, jârèya bânnè sapopo, kèng èlang-lang, kèng nèser, la ta' maso' naraka, èkabâjhi'i. Bhâjingan apa? Bhendherrâ mon kèng dâ-padâ ta' atoro', sakalangkong, kèyaè sakalangkong, tekka ta' atoro'. Lah sakalangkong dâ' iyâ marè. Wah, kèng alabân, mongkolo kèyaè nyar-anyar, kata ma' Kè Sawi, jhâ' alang-lang engko'. Enjâ' ta' maksa. La kalakowan è naraka jârèya engko' bi' ghulâ. Kèng engko' alang-lang, kèng tako' ètuntut paghi' è ajunan Pangèran. Matè alang-lang ghulâ, kèyaè. Matè alang-lang dân ghulâ ma' Kè Sawi. Kèng tako' sapanèka è ajunan Allah, dhâddhi ghulâ alang-lang. Atoro' ta' atoro', terserah. Malah mon pribadi ghulâ, ango ta' atoro' alè maso' naraka. Pola la sella'an lekkenna naraka. Nèka pribadi ghulâ èssèna dâlem, mon ta' kèng melalui syariat, sapanèka ghulâ i'tikad. Empo maso'a naraka kabbhi. Bilâ sella' kan ghulâ ta' ètangghâ. Soalla mon naraka jelas, jelas pos. Pakajâ mon naraka jelas pos. Allah Ta'ala asompa, "La amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in." Asompa Pangèran, empo possa' bi' engko' naraka. Mon la Pangèran adhâbu mapossa' nèka, bâ'-abâ'ân jhâ' pajhân tako'. Jangan-jangan ghulâ dhâddhi alat possa', mon parlo jhâu. Tinggal ma' possa' sorèng Korea. Ma' possa' sorèng Amerika, ma' possa' sorèng Jepang, masa kakorangan orèng? Jangan-jangan kita. Kita nèka harus buru pas anta', mon lakar Allah betul-betul asompa. "Walau syi'na la'ataina kulla nafsin hudaha." Qur'an. "Walakin haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in." Engko' mon kasokan dhâbuna Allah Ta'ala, sadhunnya bi' engko' èpabhâghusâ kabbhi, èpaislama kabbhi bisa. Ma' ta' bisa jhâ' Pangèran. Bisa napa ta' bisa? Ta' pabâdâ orèng kafir tekka sateppong ngabbher. Bisa napa ta' bisa? Tapè kenyataan ma' bânnya' sè kafir, ma' bânnya' sè munafik, ma' bânnya' sè Islam. Macem-macem. Itulah keadilan Allah. Polana Allah sudah kudu menyiapkan tempat neraka. Empa Islam kabbhi, sapa sè neng neraka? Kan setiap bâdâ bhâghus, di situ bâdâ jhubâ'. Bâ' jhubâ' jhubâ' ka kamma. Èngghi napa èngghi? Adhu, mon tadâ' kakos ka kamma, Ma'. Mon pas tadâ' kakos ka kamma sè buwângnga taè panèka. Dhâddhi mon sampèyan ghi' ngakan, kodhu sadhiyâ kakos. Tempat bâ' jhubâ'. Pas sokorè palandhâk. Ella ajâmma polem. Sè bâdâ ghâbây paè èbelli dâ' mendada, wabu taè jârèya, bâdâ. Ngakan ajâm ta' èkorong hokomma nèka aklul jallalah. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aklil jallalah. Kanjeng Nabi nyegghâ ngakan hèwan ta' èpelihara. Ajâm ta' èkorong. Ghi' bâri'in ngakan nga' lengngen rèya. Anon mattali. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Oleh karena panèka bâ'-abâ'ân kodhu cè' kaparottanganna ka Kanjeng Nabi. Panèka buktèna Isra Mi'raj. Isra Mi'raj panèka terjadi neng pada taon 11 ba'dan nubuwah. Ba'dan nubuwah taon 11 Kanjeng Nabi terjadi Isra. Ka'imma bâdâ nabbhi-nabbhi Isra Mi'raj laènna. Bâdâ. Pola bâdâ Isra Mi'raj Nabi Ibrahim, bâdâ. Bâdâ Isra Mi'raj Nabi Isa, bâdâ. Adâ' nèka satu manqabah dan maziyah fadilah dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adâ'. Mala Isra Mi'raj nèka, tarètan, sè ngala' faida bân sè ngala' kabhâghusân hanya umat Muhammad malolo. Umat laènna ta' mèlo. Macem-macem. Surat cinta apa? Ngapa engko' kèng bherri'na alè'? Anu, bâk parembhâghân dhâggi', woi. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, nèka bânnè malaèkat. Mon anu endâ' ghi. Aduh, bâdâ. Ya, mon diklok aja, iya kan. Terros ta' terros? Terros ta' terros? Para rabu sadhâjâ, Isra Mi'raj sè ngala' faida umat Muhammad malolo. Tapè mon Maulid Nabi, sè ngala' faida sakabbhiyânna umat bân sakabbhiyânna nabbhi. Dhâddhi, Isra Mi'raj bân malem Molod, bhâghusân malem Molod. Alasanna, mon Isra Mi'raj, sè ngala' faidana, sè ngala' buwân hanya umat, mon Molod, ma' polè umat laèn nabbhin ngala' faida ka Molod, ka kalahèranna Kanjeng Nabi. Gara-gara lahèrra Kanjeng Nabi, nabbhi-nabbhi laèn ollè syafaat. Nabi Ibrahim èobbhâr bân Namrud. Arapa mè' ta' èkello' bi' apoy? Nèka ca'èpon Imam Subki, polana montengnga Nabi Ibrahim pernah èlèbâdhi Nurra Muhammad. Kan Kanjeng Nabi nèka dâ'-adâ' sè èdhâddhiyâghi bi' Allah. Seperti sèttong hadis, "Akhbirni ya Rasulullah an awwali syai'in khalaqahullah." Ca'èpon Sayyidina Jabir, "Ghustè, torè parèngè kabhâr, ponapa sè èpadhâddhi kaadâ' bi' Allah? Napa bhumè kaadâ', napa langngè' kaadâ', napa sowarghâ kaadâ', napa naraka kaadâ', napa bintang kaadâ', napa bulân kaadâ', napa arè kaadâ'?" Rasulullah amèsem. "Nuru nabiyyika ya Jabir, sè èpadhâddhi kaadâ' ennor nabbhina kakè." Berarti tang ennor. Ennor Nabi Muhammad nèka pertama-tama sè èdhâddhiyâghi, sabellunna adhâddhiyâghi langngè' bân bhumè. Lalu èpaka' kamma ennor panèka? Ennor panèka èghâlui dâ' ka tana sè èghâbâyâ Nabi, abâ mara nyambit kana. Bengka'a kakabbhi. Èghâlui dâ' ka cellot sè èbâdhiyâ Nabi, saampon Nabi Adam merupakan manusia, Nurra Muhammad cekka' è montengnga Nabi Adam. La mè' sabâ' è monteng, polana kennengnganna mani è monteng. Tatapè mani panèka sè è monteng bânnè mani ghi' nangan, dârâ. Dhâddhi bahan-bahan sè dhâddhiyâ mani bâdâ è monteng. Lalu bilâ sè dhâddhi mani? Nèka ca'èpon Syekh Ismail, sè dhâddhi mani dhing la marè lèbât dhi pellèr. Dhâddhi pellèr nè bâdâ bhârâng dung-ghâddhung bâdâ ghunana. Jhâ' sakènga tadâ' pellèr, orèng ta' kèra kalowar mani, palèng kalowar dârâ. Mon ta' parcajâ, la buwâng nè sampèyan. Pella nyata'aghi. Kocèng èkobiri, ta' bisa andi' ana'. Kocèng èkobiri, èsakè bi' kocèng èkobiri. Kocèng binè' ta' ghellem ngandung. Arapa? Dâ' pellèrra. Ghulâ heran, ghulâ ma' bâdâ bhârâng dung-ghâddhung cè' pentingnga. Cè' rèng tadâ' kabel mandhâ emman. Coma karo bâdâ bhârâng bunter èbuntu'. Ma' pas bisa memproses sperma. Nèka Allah Subhanahu, ta' bâbâ mon karo dokter Indonesia, makè dokter Amerika, ta' bâbâ, tarètan, mèkkèrraghi. Terros ta' terros? Saampon bâdâ è montengnga Nabi Adam, Nabi Adam andi' pottra, ngallè ka montengnga pottrana. Andi' pottra polè, ngallè ka montengnga pottrana. Andi' polè, ngallè. "Ma zala nurul Mustafa mutanaqqilan minat thayyibil atqa li tahiri ardani ila sulbi Abdillahi thumma li ummihi wa qad asbaha wallahi min ahli imani." Nur ngallè, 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 sampè' ka Sayyidina Abdillah. Dhing bâdâ è montengnga Sayyidina Abdillah, èyallè dâ' ka rahimma Siti Aminah, pas dhâddhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minat tahirat, minal arhamit tahirat, dâri bâlâna dhân bâlâna dhân, dâri monteng-monteng sè soccè. Nah, oleh karena panèka Nabi Ibrahim ghân ta' èkello' bi' apoy, montengnga Nabi Ibrahim pernah èlèbâdhi Nur Muhammad. Ismail èbelli ta' èdhi', montengnga Ismail pernah èlèbâdhi Nur Muhammad. Nabi Yunus, Nabi Nuh, kabbhi pernah èbâlâ bân Allah Ta'ala, sadhâjâ salamet justru ollè barokana Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim. Nèka para dhâddhi, kalahiranna Kanjeng Nabi, pan-bârâmpan ommat bân pan-bârâmpan nabbhi ngala' faèda. Tapè mon Isra Mi'raj, hanya ommat Muhammad malolo. Hadirin sareng hadirat sè padâ molja. Dhâddhi, èsabâ' è montengnga Nabi Adam. Kan sabâdhân rèng lakè' nèka mannèn è monteng. Mon rèng binè' è tolang roso'. Kan mèlan ka ana' nèserran embu'. Polana napa? Roso' ka atè bân monteng ka atè. Semma'an ro? Pakajâ semma'an ro? Kan mèlan mon embu' perrana ka ana', tapè mon eppa' jhâ' la nyala, èpenthong ana'na. Mon embu' pasalaèn ana'na, pagghun nyapora. Betul? Pasalaèn ana'na, mon embu' pagghun nyapora. Tapè mon emma' jhâ' la nyala, bhiktas cèthagghâ. Arapa? Hubunganna ta' patè akrab mon emma'. Mon embu' sè makalowar manossa, sè makalowar manossa, mon emma' makalowar apa? Jhâ' ngèr-sèngèran. Makalowar apa mon emma'? Oh. Embu' akhrajal walad bil masyaqqah. Embu' makalowar kalabân kamasakkatan, kasakè'an, tapè emma' bis syahwah, kanyamanan. Emma' makalowar ana' nya, nya. Embu' makalowar ana' sakè'. Kan mèlan jhâ' ngal-bângal ka embu'. Mala ca'èpon ulama, mon andi' pèssè 400.000, 300 bâgi embu', 100 bâgi emma'. Istahaqqat, dâ' ka tello' perempat, dâ' ka tiga perempatdhâ kabhâghusân andi'na embu'. Embu' makalowar sakè', emma' makalowar nyaman. Embu' sè èpakalowar cèthak, mon emma' sè èpakadâlem cèthak. Jhâ' ngèr-sèngèran, Cong. Cèthak ta' cèthak? Embu' sè èpakalowar cèthak aobu'. Mon emma' sè èpakadâlem cèthak ghundhul. Kemma malarat cèthak aobu' so ghundhul. Ah, mon bângal ka embu' sakalèyan, lebbi dhusa ètèmbhâng so bângal ka eppa' tello kalè. Allah. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Sowarghâ bâdâ è bâbâna sokona embu'. Sowarghâ bâdâ è bâbâna sokona embu'. Bân malem, bân emban, bân malem nyosoè, ta' ngèdhâ tèdung, mata katondhu'. Dâmar matè, aghâghâ korè' teppa' ka taèna ana'. Emman ko'-roko'an bâdâ è bârung. La nongguin bârungnga Monèpa. Ghâllu, ra. Ngènjhâm ghâllu nyama, dhâggi' pabâli. Èngghi napa èngghi? Bâlâkka' sè èkabelli kopi mènta ka embu'na pèssè. Embu'na èpadhâghâng ngareng so bu'u. Sè lakè' ko'-roko'an, nyaman dhâddhi rèng lakè' ngajhâ. Na, kennèng ngasak budhu'na mon rèng. Kennèng ngasak budhu'na. Allahumma sholli ala Muhammad. Nalèka para sadhâjâ, bân malem ta' ngèdhâ tèdung. Ana' nangès sèttho', nyosoèn, abâ' meddhem, dhâng-kadhâng teppa' ka kopèngnga la coro'. Ana'. Bâdâ dhi'in compo' ponè nyosoèn ana'na, sambi dung-tèdungan, dinggu-lagghu ana'na temmo matè. Arapa? Ngèlonga ana'na ka sè èsoson. Ta' nènga nyabâ. Ngara soson bâk rajâ ngara. Ma' sampè' matè. Nèka para sadhâjâ, nèka ana', ana', ana' ta' bhâkal ngèdhing bâuna sowarghâ mon nyakè'è rèng seppo. Apa polè ka rèng seppo binè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, mangkana Allah Ta'ala aghâmbhârraghi neng Qur'an, "Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, "Wa bil walidaini ihsana." Pertama-tama èwâjibhâghi bi' Allah Ta'ala nyembhâ ka Allah. Jhâ' nyembhâ ka laèn, jhâ' nyembhâ ka salaèn Allah. Nomer dua, kodhu pabhâghus ka rèng seppo. Dhâddhi berarti birrul walidain, baik dâ' ka rèng seppo, è nomer duwâ'ân nyembhâ ka Pangèran. Sabâb makè ibâdâ dâ' remma ka Allah, mon rèng towana ta' ridha, pagghun ta' kèra ètarèma bi' Allah. La patakèr celleng dâ'iyâ, sè asojud. Patakèr jeppak èlongnga, sè asojud. Tapè rèng seppona ta' ridha, ta' kèra ètarèma bi' Allah, Ma'. Ta' kèra ètarèma. Pètto', Ma', orèng sè ta' ètarèma bhâjângnga. Pètto'. Èkabâlâ'â. Pertama-tama, tokang sèhèr. Tokang sèhèr. Makè takèr condâ' cèthak. Li kasratis sujud, bânnya' ghâllu sè asojud, celleng. Mon ghi' andi' èlmo sèhèr, billahi ta' kèra ètarèma. Kabâlâ ka tokang sèhèr pola mè' bâdâ dinna'. Mon bâji' engko' soro sèhèr, ko'. Ma' kata bâdâ ongghu, kan? Bâdâ, kan? Jhâ' anu, ra. Jhâ' ko'-nako'. Arè engko' ghânna sengghâk polana èparkira'aghi tadâ'. Moti. Bâdâ. Iki pola mè' man-dimman, bâdâ. Mon ghi' andi' èlmo sèhèr, mon ghi' ta' èbuwânga, mon ghi' ta' atobhâdhâ, pakellar sè abhâjâng, ta' kèra ètarèma. Sedangkan bhâjâng mon ta' ètarèma, laènna ta' kèra ètarèma, terros ka hajjina ta' ètarèma, terros ka ponapan ta' ètarèma. Bhâjâng panèka raton amal. Bilâ raton maso', maso' kabbhi, mon raton mondur, mondur kabbhi. Terros, nomer dua, orèng sè ta' ètarèma bhâjângnga bi' Allah Ta'ala, orèng sè bângal ka rèng, can ghellâ' kassa'. Pakellar sè asojud ka Allah, pakellar sè asojud ka Allah, mon ghi' bângal ka rèng seppo ta' kèra ètarèma. Allah Ta'ala adhâbu neng hadis qudsi, Pokok bi' Allah Ta'ala, "Man asbaha murdiyan liwalidaihi muskhitan li fa ana anhu radin." Sapa-sapa orèng sè marida ka rèng seppo sè duwâ', sanajjân maseddhi sèngko', dhâbuna Pangèran, engko' pagghun ridho. Artèna dâ' remma? Rèng towana èpabhunga, ibâdâna coma ngala' fardhon malolo. Rèng towana èpabhunga, ibâdâna fardhu tok, ta' tomana bhâjâng sonnat, ta' satoghi, pagghun engko' ridha. Dinah makè ta' bhâjâng sonnat. Pabhunga rèng towana jârèya, engko' pagghun ridha. Tapè sabhâligghâ, "Wa man asbaha muskhitan lahuma murdiyan li fa ana anhu sakhit." Sapa-sapa orèng sè maseddhi ka rèng seppo sè duwâ', otabâ sala sèttongnga, murdiyan li, maridho ka sèngko', pagghun sèngko' ta' ridha. Atahajjud, awitir, sholatul awwabin, sholatul istighfar, duha, kabbhi ibâdâ, kèng mansombun èpaseddhi, pagghun ta' kèra ridhâna Allah. Nah, dinah makè ta' awitir, dinah makè ta' duha, embu'en bhâi pabhunga, sopan, cokop. Nèka dhâbuna Pangèran. Pang-ghâmpang mantar nyongsang nyonglet asojud mon bâdâ sè ghâmpangan. La embu'en pabhunga. Èngghi napa èngghi? Èngghi molaè dhi dhunnya sampè' ka akhèrat. Ta' pegghâ' orèng abhâkta ka rèng seppo, molaè dhi dhunnya sampè' ka akhèrat. Coma carana laèn, bilâ matè laèn cara. Mon ghi' odi' ghâmpang, bâdâ bhârâng sè nyaman, kabân la bâgi ka embu'en la nyaman. La okor bi' ghârungnga dhibi'. Satè nyaman ta' nyaman? Mon nyaman ka sampèyan, ka embu'en nyaman, yâ so ka emman bâgi. Roko' nyaman, bâgi ka emman. Ponapa sè èokor bi' ghârungnga sampèyan nyaman? Pon, makè la wa-towa. Enjâ', torè, Bâ', ka compo', Bâ'. Engko' ta' nèng ajhâlân, Cong, èkonè'ana, Bâ'. Ma' dâ' iyâ, Cong, polana sampèyan bhâreng abalan, Bâ', Bâ'. Mon orèng la ta' karaghi ka ghulâ sampèyan. Enjâ' la pak-lepok kabbhi. Sèng polana sampèyan bhâreng, Kanjeng Nabi adhâbu, "Inna min abarril birri ayyasilar rajulu ahla wuddi abih." Sè palèng bhâghus ghânjhârânna, palèng Kaulâ nèka bhunten, makè sè rèng seppon sè bhâreng rèng seppon la ta' kèra temmo bi' ana'. La andi' bhâreng dhibi' rè. Padâ ta' dhâpora. Dhâghâng padâ. Dhâddhi nomer 2, orèng sè ta' tarèma bhâjângnga, orèng mon bângal ka rèng, nomer 3, binè bângal ka lakè. Cocong, ro. Rèng binè' bângal ka sè la, pakellar sè asojud ka Allah, pakellar sè tahajjud, pakellar sè awitir, pakellar sè aduha. Mon bângal ka sè lakè', ta' kèra ètarè. Pakajâ ta' kèra ètarè. Ta' kèra ètarèma, Bi'. Ngèdhing. Iyâ la. Ta' kèra ètarèma, ta' kèra ètarè. Lakèn, lakè. Orèng lakè' panèka ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Rèng lakè' tènggiyân pangkaddhâ sorèng, Bi'. Pakajâ sorèng, Bi'. Dhâri rajâna pangkaddhâ rèng lakè', sè binè' mèlo. Sè lakè' dhâddhi dokter, sè binè' koca'na Èbhu Dok. Padahal ta' tao nyuntik. Coba sè binè' dhâddhi dokter, sè lakè' koca'na Pa' Dokter. Ta' mungkin. Ghellâ' kakè. Sè lakè' kèyaè, sè binè' langsung Bu' Nya. Makè ana'na pan-pat holla'. Mon èkabin kèyaè, Bu' Nyaè. Tapè mon sè binè' Bu' Nyaè, sè lakè' bânnè kèyaè, ta' kèra koca'na kèyaè. Betul? Mon pangkaddhâ rèng binè', ta' mèlo sè lakè'. Mon pangkaddhâ rèng lakè', sè binè' mèlo. Sè lakè' Pa' Guru, sè binè' Bu' ghulâ ka ta' toman ka sakola'an. Langsung ollè barokahna sè lakè'. Nèka buktèna. Gus Dur Presiden, Ibu Nuri Cinta Nuria, Ibu Naga. Ngèrèt makè ka luar negeri. Èsoto. Ibu Negara. Tapè, Megawati wakil presiden, lakèna apa? Adâ'. Adâ'. Adâ', engko' ta' tao nyaman bâlâkkanan. Sapa nyaman? Mas Dimas. Taufik sapa nyaman? Iyâ. Iyâ, ya, pokokna dâ' iyâ. Nèka qawwamuna 'alan nisa. Dhâddhi orèng binè' ta' ollè langka ka orèng, adâ' jhâlân. Mon kèng anyamaè bhâdhân terro ètarèma bi' Allah Ta'ala, harus di bawah parèntana sè lakè'. Asalkan ta' nyèmpang dhâri syarè'at, iyâ, mon soro ngèco' bi' sè lakè', jhâ' ghellem, Bi'. Jhâ' ghellem. Nèka nomer bârâmpa? Nomer, mangkana rèng binè' jhâ' sampè' bângal ka sè lakè'. Sowarana bhâi tènggiyân so sè lakè' èlaknat bi' sadhâjâna alam. Sahabat adhâbu, "Ayyuma imra'atin rafa'at sautaha fauqa sauti zaujiha, la'anaha kullu syai'in tala'at alaihi syams." Orèng binè' sowarana tènggiyân so sè lakè'. Nèka èlaknat bi' alam bân sè èssèna. Ompama, di mellè, di pasar. Di pasar ongghu kèng tènggiyân ghâllu, tèngghi ghâllu, nadhâna tèngghi ghâllu. Mellè apa, Lè'? Jhuko'. Abhâreng sapa, Lè'? Kadhibi'. Bhender mon jâwâbbhâ teppa', kèng tèngghi ghâllu nadhâna, èlaknat bi' alam. Dhâddhi rèng binè' kodhu alosan bân sè lakè'. Mon parlo nyarè cara dâ' remma akal sè jembhâr atèna sè lakè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ polè, "Ayyuma imra'atin tabakhat sadyaiha wa at'amathuma zaujaha ma addat haqqahu." Orèng binè' sosona èkerra', èghâbây jhuko'na sè lakè', tako' sè lakè' seddhi. Èkerra' soson, dhâddhi ngorbhannaghi soso, ngorbhân sakè', ècacca ghâbây bân gheddhin. Èbâghi sè lakè', tako' sè lakè' dhuka, ghi' ta' eppo'. Ghi' ta' nyama rèng binè' bhâghus ka sè lakè', ghi' bânnè. Ompama, dimma bâreng nyecca soso. Ta' nemmo nèng kèng karo saompama. Mon rèng ro-nero soso bânnya'. Satèya kotang mon bhuto ta' nyaman, mon kalowar saparo. Adhu'-leddhu' di ireng, ya, ro sè. Bânnya' ta' bânnya'? Oh, Bu, masyaallah. Nah, mangkèn TV mon la malem tètèghu, adhu'-leddhu'. Tan-mèran ghulâ nganjurraghi, mon aghâbây ana', jhâ' nèngghu TV ghâllu. Tako' ana'na ngala' ka sè TV. Abhâjâng duwâ' raka'at, pas du'a ka Pangèran, pas maca bismillah, pas kolot. Pas nèngghu TV ghâllu. Sing la cengghâng pas ngala'. La ana'na padâ so' sè TV, korang ajhâr. Ta' nèng ngator orèng. Èngghi? Èngghi, jhâ' engko' ma' ghulâ mè' bâdâna jhâ' bâdâna kowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka nomer 4, orèng sè ta' tarèma bhâjângnga, mudminu khamrin, orèng sè dhijân mènoman, mon ta' èkoras. Bilâ haid tello kalè kan la èkoras somorra. Patè ghântè orèngnga ghi' ta' kalowar la bâdâ sè meccat è dhunnya. Innalillah. Embi' la ngalaè. Terus selamat bi Allah Ta'ala. Amin Allahumma. Nomer ennem, muqtati'u ardi muslimin. Orèng sè ngala'an tanana rèng laèn. Pakellar sè abhâjâng, mon tanana orèng èbât-albât. Ta' kèra paghâr èlè-allè, tora èlè-allè, bângkèt èlè-allè. Mon atanèya dâ' kampèngnga tabun èpatoron. Ta' kèra tarèma bhâjângnga. Nomer pètto', akilur riba, orèng sè ngakan budhu'en pès. Jhi hajji. Jhi budhu'. Udhuh, sajân soghi, sajân kerrè. Lakar sapanèka, ma', bilâ jân soghi, sajân lebur, sè mabudhu' pèssè bânnè rèng ta' andi', ma' rèng ghi' soghi. Mon ca' nakal bhender rèng ta' andi' bâ mabudhu', ma' lè alorju'. Bhunten mon sè ta' andi' èkakan bâdân. 5.000 èpatadâ' lèma', 10 èpatadâ' 10. Adhu, mon sè soghi, ma'. Jeritos, jeritos, motang 50 ngala' 100. Bânnya' ta' bânnya'? Ollèna budhu' bhâi kèbâ hajji, beddheng mowan. Lè-molèna hajji jân rajâ budhu'na. Dina. Pola bâdâ rèng Sorbhâjâ. Bâlâ engko' sè ngoca' ko. Bânnya'. Ina ta' apa-apa, jhâ' ta' makan engko' rè. Rèng mon makan engko' ro, engko' aman ngoman. Ta' toman ka bengko. Jender-jender bi' engko'. Atoro' ta' atoro' ta' apa-apa. Terros ta' terros. Dhâddhi sè pètto' orèng panèka, walaupun abhâjâng, ta' ètarèma bi' Allah gara-gara sè pètto' parkara. Mangkana Kanjeng Nabi sè acabis ka Ghustè Allah neng Isra Mi'raj gara-gara solat. Ghulâ ma' lè andi' bâng-labâng ka Pangèran kaangghuy tor-mator è bilâ'â bhâi. Sabâb mon tor-mator lèbât pintu pasa kan ngantos sataon aghi'. Tor-mator lèbât pintu hajji kan nangghina hajji. Sataon aghi'. Tapè mon babus sholah, bân arè èbukka' bi' Allah Ta'ala. Mator ka Allah Ta'ala lèbât pintu solat, bilâ'â bhâi èbukka'. Nèka mo'-amo' ghulâ, mo'-amo' orèng Islam. Lèbât solat. Oleh karena panèka, mon bâreng ta' abhâjâng, kennèng koca'è kafir. "Man tarakas sholata muta'ammidan faqad kafara jiharan." Sapa-sapa orèng ta' abhâjâng nengnget, kafir rang-terrangan. Bânnè kafir mar-samar, rang-terrangan kafir sè ta' abhâjâng panèka. Ngèdhing? Ngèdhing? Orèng sè ta' abhâjâng nengnget, mara pasanta', ola ta' abhâjâng lagi. Kafir, ghulâ sè ngoca', rèng ta' abhâjâng nengnget, kafir, ghulâ sè ngoca'. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Faqad kafara jiharan." Kèng bi' ulama ètafsèrèn empa' tafsèran. Tafsèran sè partama, "Faqad kafara jiharan," ay faqad qarabal kufra. Ma'nana, para' matèya kafir orèng. Dhâddhi berarti mon orèng ta' abhâjâng, mon ghi' odi'na Islam, tapè dhing la matè, ampo ta' nyambi iman. Ya, orèng sossa jârèya. Ta' abhâjâng la. Sossa. Sossa. Nomer dua, ca'èpon ulama, enjâ' ta' kafir. Kèng kalakowanna padâ sorèng, padâ ta' abhâjângnga. Rèng kafir mabudhu' pèssè, rèng Islam sè ta' abhâjâng jung-santa'an. Rèng kafir amaèn, rèng Islam sè ta' abhâjâng jung-santa'an. Rèng kafir ngèco', rèng Islam sè ta' abhâjâng jung-santa'an. Persis orèng kafir kalakowanna gara-gara ta'. Coba abhâjâng, insyaallah ta' kenceng alako kata panèka. Dua lah. Terros, tello', enjâ' ta' kafir. Mon orèngnga ta' kafir, kèng sèksana persis orèng kafir. Iyâ, apa kana'? Makè la Islam mon èsèksa padâ orèng kafir, ta' ngo' kafir ghu-lagghu sakalè. San-mèsan, san-mèsan. È dhunnya neng-enneng asurubânan. Akoca'an potè, tapè sèksana persis orèng kafir. Dhu apa, dhu? Ma' ta' la kafir bâlâmbâ, bâ. San-mèsan malè èsolak bi' Allah Ta'ala. Sabâb orèng kafir nè makè soghi, dhunnya solakan, ya. Jangankan rèng kafir, rèng ta' abhâjâng soghi, solakan. Istidraj, dhuk-bâdhuk ghâllu. Ghu-lagghu kakè sèksa. Bâdhuk. Sabâb engko' matoron arta, dhâbuna Pangèran, bânnè karana lis-shalah. "Innama anzalnal mala li iqamatis shalah." Engko' matoron arta, kèng orèng malè abhâjâng. Mangka artana èsarè, bhâjângnga ètorot. Mon neng-enneng sarat ibadah, sarat ibadah, saratta èsarè, ibadah ètorot. Tako' korang, tako' korang, tako' korang kellet. Sarat ibadah, bânnè ibadah, ibadah. Tapè kakè ta' abhâjâng, bhunten. Oh iyâ, bânnè ibadah, musibah. Bânnè karo musibah, musibah. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros ta' terros? Anu, nomer empa' nèka sè setel bân lafal. Orèng sè kafir kowa mon andi' i'tikad, mon ngoca' bhâjâng ta' wajib. Lha, nèka kafir celleng. Ta' ènèng sabâr polè panèka. Mon la ngoca' bhâjâng ta' wajib, kafir celleng. Artèna makè matè, makè ta' bhendhemma ollè bâgi patè. Orèng sè ngoca' bhâjâng ta' wajib pas matè, ta' osa bhendhem, bâgi patè ollè. Bhâbhâtthângnga rèng ta' molja. Para sadhâjâ hadirin sareng hadirat sè padâ molja, dhâddhi Kanjeng Nabi acabis dâ' Ghustè Allah bânnè in-maènan, kèng kaangghuy kasalameddhân kaulâ bân panjhennengngan, ma'lè andi' mo'-amo', ma'lè andi' pintu terbuka, tor-mator ka Ghustè Allah Subhanahu. Nah, Allah Ta'ala adhâbu, "Ista'inu bis sabri was shalah." Ca' Madhurâna kakè mon andi' karoweddhân, andi' lo-parlo, jhâ' entar nyarè dhukon kaadâ'. Bis sabri, pertama-tama papetthel, jhâ' putus asa. Dua, was shalah, pabânnya' asholat. Dhukon èsarè bân dhibi' ta' abhâjâng. Nyo'on du'a kèyaè, nyo'on du'a kèyaè, bân dhibi' ta' abhâjâng. Pellèr. Orèng mènta du'a ka kèyaè ko' bu-embu. Tambâ'ân. Abhâjâng ghâllu, pas mènta tambâ'ân ka kèyaè. Mon nèka bhunten bân dhibi' ta' abhâjâng soro du'aaghi ka kèyaè. Ontong kèyaè èngghi. Coba kabulân Kanjeng Nabi, kabulân Kanjeng Nabi. Adhungènga ta' adhungènga? Bâdâ kabulân Kanjeng Nabi nèka mon Kanjeng Nabi mèyos, tèdungè dhâk-ondhâk, asarèn dhâk-ondhâk. Napa parlona? Tako' Rasulullah rabu dhâggi' bâdâ sè èpakonnaghi. Laèn so kabulâ mangkèn. Dhungè tegghân so kèyaè. Tako' èkon-pakon. Bâdâ kerpegghâ kèyaèna sè ngolok. Nèka tèdungè bâbân pondhuk, patè rè can dinna'. Nèng mon ngolok ngakan ngagrep-grep. Sè ngolok kèra soro apa ngèlang. Tapè lamun kabulân Rasulullah, asarèna dhâk-ondhâk, Rasulullah rabu di pangajiân, bhuto sikat, bhuto siwak, bhuto aèng. Dâri ghâtèn ka Rasulullah, ngala Rasulullah arassa nèser, èpanggil bân Rasulullah, "Ya, na', ya, ya, ya. Kakè abit ngabulâ dinna', kakè abit sabâkta dinna', engko' la ta' tèghâ ka kakè. Mara kakè apa sè èpènta'a? Salni, mènta'a apa, koy?" Wah. Pas ghulâ èpabebas sè ngapa nè, Ma'? Nyerècèng sè èpènta. Nah, mangkana rèng ta-mènta nèka biyasana bhârâng sè èkater-, mon terro dhunnya mesti medal permintaan dhunnya. Ya, sabhâligghâ, mon terro ka akhèrat, medal permintaan akhèrat. Mara kakè mènta ka engko', apa'a bhâi kakè ngabulâ ka engko' la cè' abiddhâ. Ponapa permintaanna? Kèdingngaghi. Pola mènta sepeda montor, pola mènta montor, pola mènta ghiyâng. Bhunten. "Inni la as'aluka ghaira murafaqatika fil jannah." Dhân kaulâ, Ghustè, ngabdi dâ' ajunan. Tadâ' polè kèng terro èkasarengnga è sowarghâ. Dhâddhi dhân kaulâ abdhina kaènto, Ghustè, ngabdi dâ' ajunan, kèng terro èkasarengnga è sowarghâ. Bi' Kanjeng Nabi ghi' bukka' polè, "Awa ghaira dzalik?" Mara pola mè' ghi' bâdâ laènna jârèya, mara. Pong-pong satèya, pong-pong kabâlâ, "Huwa dzaka," sobung polè namong kaènto. Adhu. Mon pas ghulâ èbukka' sapanèka, ma' nangghing lèbâr bukun. Sèng ghulâ pertama-tama terro binè rajin Kanjeng Nabi. Nomor dua terro Mercedes, nomor tello' anu, ngrèkèng, ma'. Ta' buwâ mon karo buku nangghung. Ompama ghulâ. Soalla ghulâ bânnya' karèna'an. Tapè sahabat ta' bânnya' karèna'an, terro èkasarengnga è sowarghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ponapa jawabanna Kanjeng Nabi? Ponapa jawabanna Kanjeng Nabi? "Iyâ, mon kakè terro èkabhârengnga engko', Cong, a'inni ala dzalika bi katsratis sujud." Tolongè engko' jhâ' pasra penno. Kakè dhibi' pabânnya' asojud ka Allah. Sakorangnga, insyaallah bi' engko' ètambâ'âna. Bânnè so orèng samangkèn nyabis ka kèyaè, "Du'aaghi, Kèyaè, du'aaghi, Kèyaè, bân dhibi' ta' abhâjâng." Pellèr pètto', Cong. Pellèr. Engko' mon padâ lebbi duwâ' èbâghi ka ana' bâ'na. Asalaman nèng 5.000. Dung-aldung, lo. Pas pora bâduwâ saomor, pellèr. Engko' ta' sanggup sakalè. Pellèr. Amatowa. Mènta'a duwâ sè mabungkol la kèyaè patakara lik-mandellik ka Pangèran, bân dhibi' ta' abhâjâng èghârumbhât. Pabânnya' abhâjâng, atahajjud dhibi', awitir dhibi', adu'a dhibi', pas acabis ka kèyaè. Ta' langkong kèyaè, du'aaghi kèyaè, du'aaghi. Lha nèka pantes. Padâ bân kabulâna Kanjeng Nabi, "A'inni ala dzalika bi katsratis sujud." Mon kakè terro èkabhârengnga engko', pabânnya' dhibi' asojud ka Allah. Pabânnya', Cong. Jhâ' pasra ka engko' pabânnya'. Lha sakarèn royong-royong. Bân dhibi' ngèco' ghâllu. Pas terro du'aaghi ka kèyaè. Adhu, mon bâdâ dhâghâng kèco', nènga' jhâng-jhârâng nemmo taè. Bânnya' ta' bânnya'? Nyo'on salamet dimma sè sak-ngasek. Mon nemmo bhârâng kèco', nènga' jhâng-jhârâng. Kanjeng Nabi adhâbu, "Man ishtara sariqatan wa huwa ya'lamu annaha sariqatun, faqad isytaraka fi itsmiha wa 'ariha." Mon bâdâ bhârâng dhâghângan kèco'an, la tao jhâ' kèco'an, sè mellè sè ajhuwâl padâ. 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 Padâ jhâ' lèng-ngalèng, jhâ' tao jhâ' lèng ngèco' ma' ghi' bellè. Ngghi. Sala sabulân pasa ta' apasa, ta' toman ajhâng-bhâjâng sè èbhâdhuk enga' jârèya katèya tè. Ma' pas tadâ' kasan, ma' pas tadâ' manyessel sakalè mala èkabhu. Èkabhunga polana ollè dhâghângan enga' panèka. Innalillah, ghulâ andi' bhâreng è Sorbhâjâ. Kantha jârèya kakè kalakowanna, yâ, Ji. Maka rèng ta' terro engko' ka pèssèna kakè, Ji. Billahi engko' ta' terro, Ji. Ji, napa kita beri kakè engko', Ji, mon adâ' rèya, Ji. Èngghi napa èngghi? Ngallè ka sèttonganna dhâghâng bessè. Terros, terros. Ngallè ka kanca ghulâ dhâghâng, abâ bessèna èberri'in tana, ma'. Bessè di luar, ma', è dâlem èprès, ma'. Èprès. Èprès, ma'. Sènga' èprès tengngan kakè bi' malaèkat kakè, yâ, Ji, ghu'-lagghu', Ji. Tana ma' bessèna sakilo, tanana 10. Innalillah, dhâddhi ana'na orèng binèn kakè, ana'na kakè pakanèka jârèya kakè, yâ, Ji. Dinah engko' makè kabâji'in, tadâ' iyâ ta' toman aberri'. Ambu, Ji, mon neng-enneng kakè cabis ka kèyaè terro salamet, terro du'aaghi kèyaè dhunnya akhèrat, bâddhina kalakowan enga' jârèya, yâ, Ji. Tah, rekam, kè, rekam, kè. Rekam. Jhâ' juwâl, kè. Mator salamet bi' Allah Ta'ala kabbhi ollè hidayat. Amin, Allahumma. In uridu illal islah. Kaulâ ngoca' sapanèka adâ' polè tojjhuwân. Angèng akan memperbaiki. Jhâ' angghep kaulâ amoso, jhâ' angghep kaulâ bâji'. Tapè kaulâ kèng mabecce'a. Mon bisa, ta' bisa, silahkan. Bâng sè bâng. Kèng kaulâ mon ta' ngoca', ma', kaulâ bisa maso' naraka kemudian gara-gara polana ta' ngoca'. Dhâddhi mon la ghulâ ngoca', ma', jhâ' ghi' agrunggung è ajunna Pangèran judhân. Entor ko pacètak. Ghulâ kèng nèser, nè. Kèng nèser, kèng nèser. Ta' bisa ètopoè nyombhâng masjid, ta' bisa ètopoè nyombhâng pondhuk mon kalakowan ngapanèka, ma'. Ta' bâdâ polana nyombhâng pondhuk pas sapora akala' ta' bisa, ma'. Kalakowan-kalakowan, sombhângan-sombhângan. Panèka padâ so abângon è attas omba', ma', adâ' dhâddhi. Abângon roma è attas, adâ' dhâddhi, ma'. Bhendher sadhâka. Kèng mon lagi bikin apa nèka, ma'? Bâ' ètarèma bi' Allah. "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba." Pangèran bhâghus, ta' narèma angèng bhârâng bhâghus. Ghulâ makè ka'imma dhâk-beddhâghân. Ta' bâdâ èrè polana bâdâ, ta' èrè, ma'. Ta' èrè. Polana bâdâ anu ko' ta' ngoca', bon, jhâ' èkoca'aghi bi' ghulâ. Tako' ghulâ lèn sètan ghânèka. Ghulâ tamoy bi' ghulâ dhu-grudu è compo', tamoy ghânèka è Sorbhâjâ dhu-grudu bi' ghulâ, ambu la ambu. Ambu entar, ambu entar, entar, ambu, pacè' ambu. Pacè' ambu. Rejekkè bânnè dhin cetto, ma'. Bânnya', ma', bânnya'. Dhâddhi mon orèng panèka kala betul-betul ikhlas. Pay attention, pay attention, pay attention to me. Pay attention, pay attention, pay attention to me. Malem tengnga. Engko' èpabhângka abinna. Ya, orèng tadi. Iyâ, iyâ, engko' bingung sama dekken. Hadirin sareng hadirat padâ molja, oleh karena panèka torè, abâliyâ ka jhâlân Allah, insyaallah èpelihara bân Allah. Ihfazillaha yahfazka. Mon kaulâ melihara dâ' ka parèntana Allah, insyaallah bi' Allah Ta'ala èpelihara è dâlem sakabbhi. Jhâ' sombong, jhâ' sombong. Mon rèng sombong panèka, Ma', ta' endâ' mon èkoca' orèng, ta' endâ' mon èkoca' orèng. Nèka pon-pon èbâli bi' Allah Ta'ala. Orèng kaulâ adhungè, kerja. Bâdâ orèng lakè' binè' sombong. Orèng lakè' binè', anapa ma' sombong? Polana soghi. Èkoca' orèng ta' endâ', èkoca' kèyaè akeccep. Bhudhun, Ma', jhâ' rèng-rèng soghi ngakan teppa'an man-nyaman, dhâddhi rèng ngemmès. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ta' langkong mantowan mènta nasè'en, saompa'an saos sè peddhi tadi. Ta' langkong mantowan. Nèka dhâddhi sombong, kala ta' aberri' zikir. Tapè sè ngodâ kakè ghântheng alako, Kè. Jhâ' ta' mènta endâ' iyâ kodhu sorè. Menyesal, ya Allah, Ibu. Abâli orèng sè ngemmès, ya Allah. Bân kaulâ mènta ka rèng soghi, teppa', ya Allah. Ta' mènta ka rèng ta' andi', mènta ka rèng soghi. Tapè bân kaulâ kecewa, ya Allah, ètondhung kecewa, bân kaulâ ètondhung dâ'-beddhâ'. Bi' makhluk ajunan sè kaduwâ. Marè panèka bi' Allah Ta'ala èdhukanè orèng panèka. È padâ remma, dhunnyana èpatadâ' ta' karowan. Sala sapanèka dhing la marè dhunnyana tadâ', bi' Allah Ta'ala ghi' ètambâi berantakan sakalowarga'anna tellak. Dhâddhi sè soghi mangkèn sè atellak panèka la marè tadâ' dhunnyana. Dhunnyana la tadâ' pas tellak. Dhing bit-abit, sè binè' ollè lakè. Sè binè' ollè, dhing ollè lakè alako polè, dhing alako polè, soghi polè, ngakan polè man-nyaman, dhâteng polè rèng ngemmès. "Assalamualaikum. Mènta nasè'en bi' towan, ta' langkong." Ah, karna enga' kalambâ', sè lakè ngoca', "Berri', Lè', berri', Lè', berri', Lè', berri'. Èngghi ka towan, parèngana ka towan, pakennyang, Lè'. Èngghi ka towan, pakennyanga. Berri' jhuko' anu, Lè', pagenna', èngghi, èngghi, èngghi." Soalla trauma kalambâ'. Engko' lambâ' enga', engko' ghârâ-ghârâ nondhung rèng mèskèn, engko' pas berantakan sotang bhâlâ. Bi' engko' satèya pakennyanga rèng mèskèn. Berri', Lè', èngghi ka towan, dhing la nompo' nasè' èbâghi. Rèng-rèng ghi' dhimèn ka'ènto, adhâ'âr, dhâ'âr, dhing èbâghi, pas sè binè' nangès. La pas nangès sè ghemmen. Sè lakè' takerjhât, "Apa ma' nangès, kakè?" "Bhunten, ya Tuhan, itu, Bu." "Ma' nangès." "Adhu, ta' langkong, Bu." "Mè' nangès." Burung sè ngakana sè lakè'. "Arapa kakè ma' nangès?" "Ta' langkong, ya Tuhan, itu orang teppa' ka lakè kaulâ sè lambâ'." Teppa' ka lakè lambâ' sè nondhung rèng mèskèn, mangkèn èpamèskèn bi' Allah Ta'ala. Jhâ' nangès, can sè lakè'. Mon dâ-padâ nangès, kakè molaè bi' bâdhina nangès. Ponapa, Ka' Towan? Engko' sapa? Terkejut. Èngghi lakè ghulâ. Iyâ, enjâ', asalla sapa engko'? Engko' kèng ta' ca'-ngoca', Lè'. Pasèra? Engko' lambâ' sè ngemmès, sè lambâ' engko'. Sè dâ'-adâ' ro engko', kakè bâktona andi' lakè arèya sè ngemmès, engko' sè ètondhung bi' kakè. Abâlik parkara dengan tidak terasa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhurâghân dhâddhi rèng ngemmès, rèng ngemmès dhâddhi jhurâghân. Bisa-bisa saja. Dhâddhi rèng ghi-soghin, jhâ' amatowa. Jhâ' tak-sentaghân kakoli. Jhâ' mentang-mentang dhâddhi jhurâghân kakoli. Mon sampèyan padâddhi koli, kolina padâddhi jhurâghân, ta' malarat ka Pangèran. Betul? Iyâlah. Èngghi, tarètan. Polana sè abâ'na dhâddhi jhurâghân, èngghi mangkèn soghi, belum tanto ghu'-lagghu' soghi. Dhâng-kadhâng dhunnya panèka ta' sampè' katoronan, ta' sampè' katoron ka ana'na, ècabut kaadâ' bi' Allah, mon korang sokkorra. Ponapa abâi nè'mat mon ta' èsokkorè èlang, tarètan. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi kèyaè nè'mat, mon ta' èsokkorè, ambu dhâddhi kèyaè. Iyâ bânnè pas ambu, bânnè pas orèng pas ngoca' sowi malolo, bhunten, kèng karo mon Allah Ta'ala ma' ambu kèyaè, pas ta' paju. Napa dhâddhi kèyaè mon ta' paju? Ngonjhâng tadâ' ngonjhâng, santrè tadâ' santrè, orèng tadâ' parlo. Kèng karo ghun karè sebbhudhânna, illa dzikruhu. Karè sebbhudhânna kèyaè. Kalèbun. Jhâ' bong-sombong, ma'. Nè'mat dhâddhi kalèbun. Mon bi' Allah Ta'ala èkolot, dhâddhi anom. Èngghi napa èngghi? Dâremma carana sokkor, nè'mat sè bâdâ panèka pabherretta ka rèng laèn. Rèng soghi, bhujhunyan jhâ' kadhibi'in. Bânnya' sè ngantos, rèng mèskèn, rèng fakir, rèng randhâ, na'-kana' yatim. Pakalowar. Mon ta' èpakalowar, ma', èbhendhuna bi' Allah Ta'ala, èbâghi ka rèng laèn, èkolot, èbâghi ka rèng laèn. Napa ngoca'? Rèng rajâ pangkat, pangkaddhâ pamèlo rèng laèn. Dhâddhi kèyaè, kakarama'anna pamèlo rèng laèn. Èlmona pamèlo rèng laèn. Mon la bherretta, ma', bânnya' sè adu'aaghin, insyaallah nè'mat ta' kèra ècabut bi' Allah Ta'ala. Èdorong rèng bânnya'. Èdu'aaghi rèng bânnya'. Pasèra sè adu'a? Orèng sè pernah èpamèlo. Padâ Allahumma, Allahumma, Ka' Towan mandhâr parèng saè, Ka' Towan mandhâr parèng rahmat, jhân soghi, engko' mèlo zakat bân taon. Ta' kèra rèng sapa kaduwâ kata panèka, malarat Pangèran sè nyabut kèya. Padâ tako' kè Pangèran. Mèlo unjuk rasa. Mon è Sampang ètto' unjuk rasa. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Sampang karo napa? Rebbhu' bupati. Rebbhu' bupatè. Orèng apa, santrè apa terlibat kabbhi, neggu' koncoan perrèng. Ayo, ayo. Na'-kana' mondhuk unjuk rasa, makanya la ta' dâpor ma' kaè jârèya. Èngghi napa èngghi? Na'-kana' apa mangkat mondhuk pangaji, bânnè soro unjuk rasa ta' rowa. Ma' enga' kali ya, kana'. La ta'. Allah bâdâ ngakai bâji' ka engko'. Tapi arapa mara? Padâ ma' kaèn. Engko' rèng Mekkasân ta' ro'-noro'. Lebbi abi. Ini ghulâ ngoca' kaè ma' kaèn, ma' pot-rèpot dâlâ kèyaèn bâto la carok engko'. Padâ kèyaèn, san-mèsan, po'-alpo'an. Èngghi napa èngghi? Mantar bu-rabuwân, la kèyaèn bâ carok, tebu' jeddhut kabbhi. Ètemmo ko'-angko'an, jhâman dhibi' tako' karo orèng soro acarok kabbhi. Kabbhi tokang. Orèng soro acarok, jhâman dhibi' ngopos. Onèngè, nah. Ngadhep dhibi'. Lengot, piyambâ' pon ta' parcajâ. Mon ta' buru. Allahumma sholli ala Muhammad. Para tamu sadhâjâ hadirin, jhâ' bong-sombong, torè pabhâghus, sè dhâddhi ana' pabhâghus ka rèng seppo, sè dhâddhi binè pabhâghus ka lakè, sè dhâddhi santrè pabhâghus ka ghuru. Orèng nèka mon kèng menghina ka kèyaè, ma'. Anèka lèma' soro jhâ' naè-nabi Kanjeng Nabi. Terros, ghi. Nomer sèttong, "Man istakhaffa bil ulama khasirad din." Mon orèng menghina ulama, rogi artèna dâ' remma, mon bâdâ kèyaè sèttong sè ècalè, bhâjângnga sampèyan sejjhâ' nyalè kèyaè, ta' ètarèma bi' Allah, mon ta' èsapora bi' kèyaè sè ècalè. Bâdâ, ta' bâdâ? Pola ribâ'in pernah sèttong nyalè sèttong kèyaè, ghulâ sapora mangkèn la acabis, pong-pong cellep, pong-pong. Pong-pong duh, kèyaè dân ghulâ saporana, kèyaè, bâ'na pernah ta' ngoca'è panjhennengngan, kèyaè, dân ghulâ, kèyaè, tako' bhâjâng ta' ètarèma, cabisin. Mon ka ghulâ ta' osa, modâ. Modâ ta' modâ? La calè pakellar, sapora tadâ'. Tapè bisa ghulâ kala' bi'. Terros, terros. Kepentingan partai sampè' ulama èlè-calè. Bânnya' ta' bânnya'? Makè lawi kok cè' Pak Lampir sè bânnya'. Bânnya' ta' bânnya'? Tolong pasèra bânnya' sè ngoca' Pak Lampir. Nèka mesti di kèyaè kèya, Mas. Heran ghulâ, mon orèng Nanggala ngoca' ta' ponapa. Orèng Ngarao ngoca' ta' ponapa. Kèyaè ngajhâri korang ajhâr ka orèng laèn. Bânnya' ta' bânnya'? Dina. Kaulâ bâdâ sè PKB pegghel ka engko', satèya ta' pa-apa. Bânnya' ta' bânnya'? Gara-gara kemenangan partai, yang mana partai adalah alat untuk agama, bisa merusak agama gara-gara alat. Orèng ko' sè ngoca' ko' kabâlâ mangkè ka Malaya. Ketemmo lagi mabuk. Assalamualaikum. Terros, terros. Mon jhâ' sè ngarèng Nanggala ngoca' ta' ponapa, yang dudu ngoca', ma' pas kèyaè, muballigh yang sering manggung, sè ngajhâri korang ajhâr ka orèng dudu. Tanggung jawab è ajunanna Allah Ta'ala. Bârâmpa orèng sè èpanèro, bârâmpa orèng sè èpanèro. Tidak ada pagi. Betul? Orang yang terkenal tuh, ya, sekian, nggak ada apa-apa lah. Nggak ada agama saja lah. Nggak tak bentak partai. Terus, terus. Nomor 2, "Man istakhaffa bil umara khasirad dunya." Mon lè-calèyan pamarènta sè adil, lè-calèyan pamarènta sè adil, napa akibatta? Khasirad dunya, rogi urusan dunya. Soalla mon urusan dunya sè neggu' ngala' SIM. Memperpanjang surat montor. Surat sabâ. Pola sampèyan ngala' SIM lagi, ya. Gila lah ngala' ka kèyaè, mon tèdung jimat. Apa sè èbâghi, ya? Ta' keluar jimat, so, kitab Imriti. Kita apa, pemerintah bapak kita urusan dunia, ulama bapak kita urusan akhir. Ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah. Toro' ulama, ulama jârèya dâmar dhunnya bân dâmar akhèrat. Istilah dâmar, bagus. Soalla dâmar nèka sewaktu-waktu bisa ta' odi'. Ulama ta' èkoca'è nor, èkoca'è dâmar, berarti sewaktu-waktu bisa ta', mola ta' nyambung ka Pangèran, ta' odi' makè ulama. Lambâ' wara', satèya pas ta' wara', ta' odi'. Ghi napa ghi? Lambâ' ngoca' haram. Padâ makè ulama, mon ta' tako' ka Allah Ta'ala, ta' kèraè makè ka tatangghân. Mara. Ini nangko' satèya bhâi, jhâ' polè ta' apa-apa. Boko engko' kolla marè makalowar sing tabu'. Terros, terros. Kan bilang Allah Ta'ala, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Sè tako' ka Allah ulama. Sè tako' ka Allah ulama. Sè andi' èlmo, andi' tako'. Engko' ta' andi' èlmo tok, ta' tako' ka Allah Ta'ala, penipu. Orèng ghâdhâng-ghâdhâng, bhârâng sala kabâlâ bhendher. Mon rèng kowat jhâ' lè-calè. Conto. Mangkèn è Bhângkalan sè kowat, Kè Abdullah. Coba calè Kè Abdullah, sabâdhân santrèna sa-Bhângkalan bâji' kabbhi, betul? Pak Haji, betul? È Sampang sè kowat Ma' Kèlawi, mon nyalè Ma' Kèlawi, sabâdhân santrèna Ma' Kèlawi bâji' kabbhi, betul? Dhâddhi mon la paddhâng rèng kowat neng-enneng colo' jârèya. Bâng-nabâng salamet can Pak Bupati. Mon la paddhâng rèng kowat jhâ' lè-calè, bânnya' orèng adul. Mon ta' pot tagher, mah. Terros, terros. Nomer 4, "Man istakhaffa bil jiran khasiral manafi'." Mon orèng lè-calèan tatangghâ, rogi manfaat. Mon orèng amoso ka tatangghâ, rogi tatangghâ sè kennèng pènta tolong. Coba ka iyâ pasèra? Ki Suwawi, sè atana' tatang, nyello' aèng, sè teng-nateng. Pakajâ sè teng-nateng. Sè atana', ra' jhuko', sè abâdhuk. Mon tadâ' tatangghâ ta' kèra bât. Mon bâreng matè sè ngalè kobhur. Tatangghâ sè palèng mèskèn, ma', enga' angghâ ghi' petteng, ma'. Tinggi senter pellè rengonyol. Angalè ko. Mon ghi' soghin meddhem matan. Mon ta' tekker kolsa nga' ta' abhâjâng sop. Mon tatangghâna sè ta' andi', ma', ngoca' ka sè binè', "Engko' jâgâ, Lè', lagghu, Lè'." Arapa? Mattaji matè. Sala abâ' ta' bisa nyombhâng, pèssè nyombhângnga ora. Ngoca' sè binè', "Iyâ, ta' apa-apa sombhâng ora, kèng mon ora rowa, la, deh." Allahumma shalli ala Muhammad. Tako' ora sè èkaparlo, mè' sombhângaghi. Angoy pessenna. Mangkèn mayyit mangkat ka kobhur, sè mèkol katèl. Oh, tatangghâ sè marèng-marèng ngarè kobhur, ma'. Polana ca'-oca'an, sapa-sapa orèng sè asolat mayyit terros ngèrèng ka kobhur, falahu qiratani. Andi' ghânjhârân enga' Ghunong Semeru duwâ'. Engko' terro andi' ghânjhârân enga' Semeru duwâ'. Mèkol sè mèskèn, ma'. Makè ta' towa dhikir neng bâbân katèl, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadun ha illallah." La. Mon sè soghi, ma', bâdâ, Ibu, nompa' sepeda motor, ma'. Ma' bâdâ ngèrèng mayyit nompa' sepeda motor, patè'. Sepeda motor ghi' ta' pona, lekkenan sè ngridit. La sombong. Sala ghi' acaca, Ibu, di. Orèng adhikir acaca. Du malemma ghi' katemmo songko'. Du malemma, bilâ sè, iyâ, du malemma mon sè matè, la. Jhâ' ghi' apetta colon. Mala mon sè andi' montor, nyanglong. Motemmoè kobhur, ma' nyanglong. Polana sè andi' Honda, polana sè andi' Prestige, polana sè andi' Genio, polana sè andi' Kijang, ngobus nyarè jhâlân laèn, motemmoè bânnè ngèrèng mayyit, bânnè ngèrèng sètan. Terus selamat bi' Allah Ta'ala. Mangkana orèng ghâtè ka mayyit, dhing matè jhubudhiyân èghâtè'è orèng. Mon orèng ta' ghâtè ka mayyit, tèngghu dhing matè. Makè majhâdhi'in teppa'na è jhâbâ. Tatangghâna majhâdhi'in teppa'na è jhâbâ, teppa'na tadâ'. Bi' Allah Ta'ala èojhuk ghâllu sè matèya. Èojhuk ghâllu orèng la tadâ' pas matè. Ta' nemmo orèng sè ngarèya kobhur lekkenan. Arapa? Ghi' odi'na ta' toman èntaran ka rèng matè. Mon orèng ghâtè ka rèng matè, makè sè è jhâbâ teppa'na toron. Mon orèng ghâtè ka rèng matè, majhâdhi'in bâdâ è Jakarta, toron ka Madhurâ, pas matè. Dhâddhi sè matè ghi' ngojhâ, ghi' majhâdhi'in ghâllu bi' Allah Ta'ala. Lho, bhâlâna padâ dhâng kabbhi. Matè. La kakana. Lesso la. Napa rè? Arè cocok modâ rè. Arè kontrana. Ètemmo cè' bârâmpa. Saporana sè bânnya', ghi. Pola ghulâ bâdâ pamator korang kerras. Saporana. Karè sèttong. Lèma' ghellâ'. Karè, "Man istakhaffa bi ahlihi khasira thibal ma'isyah." Mon orèng menghina keluarga, ta' kèra andi' kaodi'ân sè saè. Amoso bân majhâdhi', amoso bân mattowa, amoso bân binè, ta' kèra andi' kaodi'ân sè nyaman. Kanjeng Nabi adhâbu, "Khiyarukum, khiyarukum li ahlihi." Orèng sè nyama bhâghus, mon bhâghus ka keluarga. Orèng sè nyama bhâghus, mon keluargana sè bhâghus, orèng laèn ta' tao. Ma' Kè Sowi, bhâghus can rèng Jeruk Porot. Jhâ' sampèyan ta' onèng lagghu bâri'ân ghulâ. Tapè mon atanya ka binè ghulâ, baru sampèyan tao hakikat ghulâ. Mon karo ka sampèyan bisa nèpo ghulâ ka sampèyan. La pas ajubâ'ân, la pas ajhâsan, la pas sandhâng surban. Mococcong, wah, bisa-bisa saja. Tapè mon atanya hal ghulâ, atanya ka binè ghulâ, atanya ka ana' ghulâ, atanya ka santrè ghulâ, baru tahu hakikat saya. Sapora kabbhi. Amin Allahumma. Sapanèka pamator kaulâ, sala lopot nyo'on sapora, mandhâr bâdâ manfaat fid dunya wal akhirah. Amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وزين بواطننا وظواهرنا بالتقوى.